no beleke hamai maro ya paro noro khai chini osongo chini dofawo obai ke tabu social media tei pini tongmani abaka belai srengjaknai je srengna muchungnai naina muchungnai belai ke yagono nayi obno saimani mano rongui mano chini borok gobangma muchungoi tongo baksa baka tongphano phami aptiro potong obto taklai bisaya tei bo ongane hne khaklayo obtei kaisa platform chini thinang ni chera rongno rona nango kaisa manei no khatui tonmasai buino phuno ko abo busuk chini dophao busuk samung nang bahake abno samung phunangman abo bo kaisa chini tabung nangui tongo chini kwbangma nompi korong do samung korong thung korong samung korong ke norok tini ano koksungma bai belai ke ang khaksangma mangkha norok no bai phelai hambai marubo chini galarao no hongkakai chini 8 June ni khorok ba khlaioi khorok briji phaimani mane 5 jon khlaioi 5 artist khlaioi 8 June ni 40 artist phaimani ta contest phaimani mukai bataine phaimani khorok briji aba 40 aboni bising jeng tini borongni batai mongmo naioi obo haike song select aba sakina nangkha amjokna nangkha borokno bebak phasing chekai nai amjogoi borokno chung theater round ni bagi tabo khorok chidok 16 marka baike male agi 15 nonei okomani abo o salo bo borok boptei rochaboi batai layong ka ba tai phanongi mano baksa phanong mano aba ke chini tini khorok nei tying khabong okay aboni bagai 15 ni 16 angka hayaka sing borok khorong ni to sakagi narak malia ake khorok chano sakagi talangkate khorok sakha hamyang nai sing tobo khaba charana bagi sing chin chare rongno kha sabanya bagi sing obo khlaya chin chare rongno tebo khaba chari chini haste ni phataro chini hayung beremo dar hori mano bongyo bisingni rengmani no sing hayung ganangoi da phunugoi mano piri mano abno sing yakhili ngoi bongni dong ngoi sing bongno chubana bagi oba hake sing amjoklai tongo bongno sing tebo tisana bagi chaitoklai tongo madam bobono to kabangma point tongo kaisa artist ni tamo bini guna boli bini tamo quality tongna nangnai aboto haino khakosong borok bosio puilano bini khorang tongna nangnai bin tune tongna nangnai bo khorang krikhe bahkir samna ba khorang tongna nangnai byo tal tongna nangnai bini tal loi matra tongna nangnai bo tal baira sa byangka kai bui khna tok jagya bo kham bai khuk bai khapiri samna nangnai ngka buni bokhano hamja rona nangnai buni bokhano tebo tong thorona nangnai abo tal sarabo bui bokhawo habiri me abuni bokhawo habrona kai bini tal botongna nangnai loi botongna nangnai matra botongna nangnai abono karibo bo stage thangai kita kirijak ladar lachijak mokhang da pai abrok jottono bo audience by eye to eye contact khai bo rosamna derong bo mokhang da pai dukuo abo bo nangnai abono karibo bini presentation bini tamosanai bini je through khaimani rosamung through khaimani bo rosamung bike through kainai set tongo sini to podre samung tongo hayati ba tong to chatuk ni tongo kabangma chini rangini botongo aboni juda chini sur bragini ba bakini botongo abono karibo chini siri sitini chini je yapang yareng abono sasoi to jeng pujugo kaimaya jeng abono bahke pogriyai toniman abono bahke seng mathangai toniman bahke seng telangai thangman chini siri sitini agini chini dofani rangini seng Amerika pan thangka kai arangini no khana kai London phano thangka Delhi phan thangka je jaga phano thangka jadu college nang haksalo phano khana di mokol bai nuya khunjo bai phano khana di e obo sini hasteni sini Tripura ni jadu college sini thango haino ngka jongo banta bahai rok manai sing sini mahai nukna nangya aba ke sini siri sitini rangini rok no busung khati oi sini tabuk tinang ni cherai rok no sini roi tai hok bai thang ro sabrei sing narkna nayo abno khati abno pogile bhai jana babu sini tuimuk khai sini abo kothang tabo bo kothang
tabugo sing wayang khiloi charai mothogai charai tabugo thu asai scientific sin jeng norok chanai phan nai di tabu phan jeng le ganji charai murungoi phayo angni ji saimano ani suk masa dong abo kono ani kokni sabaya chini thuyo da krengjak sia abo rangini tisa kaise mukri li phayo kok thaibo dong aro o noksaka bari mali nokoma bari khali thui mukri li abo haino saja gyao kok thairo kok thaise chini busuk nangmani saja o onko joitero chokai ko waring sakhamo boisak mai kai kai mai tang kolom aboro khanyo nang abo jora ni samu khalanya no abai kok biti kebang ma tongo sabai amo raja bo kai osani motai kangal mami taro tabu to tono simai kya charai ro ngai raja bo tharo mi simotona kangal tok takum tharo aw aboro jotono siri siti ngai phaimani aboro no baksa charai kai saimai yawo ko raja bo tharo musui mothona ro humjang kya musui amisi romdi kangal tok takum tharo no tok pupur tharo ro ni ko yaptiro kabang mano correction amti khlai ma bagi okay madam hambai madam aw no ro ba